Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Amah te lawng um lio ah ai dawh ngaimi zong hi anmah nak i mui dawh deuh he an um ṭi tikah cun ai dawh lo deuhmi hi lawh a si peng le. CBC kan choir zong nan thiam tuk ko, punghman te nan sakmi nan ṭha tuk ko nain vawlei cungah hlasak thiam minthang pipi hna kan kam i an van ṭhut tikah hin a thiam lomi hi kan lo viar le. Cucaah cun nan thiam lo ruangah si loin a thiam tukmi nih an kan chilh ca tu ah kan si deuh. Le nan tha chia hlah u, bia kan in bochanmi hna kan mino hna nan si. Nan i zuamnak cung le tei nan maknak cungah kan i lawm ti kha van chim le van langhter ka duhmi si. Tuzing ka caan ah kan zapi tein i ruah ṭi hna si law tiah ka duhmi cathiang cu Matthai a ngan 24 a hme 36 in si lai. Matthai a ngan 24 hme 36 kha ka hin rel lai. Ahohmanh nih a ni le a caan an hngal lo timi kha si. Asinain cu ni le caan cu zeitik ah dah a si lai ti kha ahohmanh nih an hngal lo. Vancungmi zong nih an hngal lo. Fapa zong nih a hngal hlei lo. Pa lawnglawng nih a hngalh. 44nak. Cu ruangah cun nannih zong timhcia tein nan um zungzal awk a si. Zeicahtiah mi fapa cu nan i rin lo caan ah khin ra ko lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun caan ah hin kan zapi tein i ruah ṭi hna si law tiah ka duhmi cu kan hlasatu nih a sak bantukin kan duh zong duh lo zongah nikhat cu kan thi te lai timi kha a saksa loin a chim tu in ka chim la. Le kan duh zong duh lo zongah nikhat khat cu kan thi te lai timi kha sa sa loin ve a chim ka chim lai an. Cucaah cun timhcia kan si maw timi te kha tuzing ka caan ah hon chim hon langhter ka duhmi si. Thlacam ta ning. Hallelujah chung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzing ka caan zong hin nangmah thangṭhat ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah Bawipa kan i lawm hringhran na min thiang kan in thangṭhat. A rami vialte taksa thinlung thlarau ram ah Bawipa ahohmanh a tlingmi kan um lai lo nain kan Pathian nangmah sunpar le ngannak kan in peknak te hi Bawipa a thiangmi raithawinak kan cohlang hram law a rami vialte hna nunnak ah thlarau len thazaang kan hmuh i ṭhawnnak nganpi he kan kir le ahcun hlawknak nganpi a kirmi kan si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko sawh. Na bia kan i ruah dingmi zong hi Bawipa kan theih cia le kan hngalh cia lengmang si men ko lai nain ka pa kan nunnak ah a thar in Bawipa nang nih rian ṭuan hram law a chimtu keimah ca hrimhrim ah le a ngaitu kan dihlak caah thlarau thazaang a si khawh nakhnga kan nunnak kan caan le na thawngṭha na kut chuak chan ṭhan buin Jesuh min lunglawm tein thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Atu zing ka caan ah hin vai ah van chim ka duhmi cu timhcia kan si maw timi te kha van langhter ka duh. Hi pakhatnak ah thihnak kan timi hi aho paoh hi kan hlasa tin a sak bantukin hlaphuahtu nih a phuah bantukin ahohmanh a thi lo ding kan um lo. Kan zapi tein kan thi dih te la. Keimah zong hi ka thi lai i hika ummi vialte zong nan thi dih te la ni ni khat khat ah. Le cucaah kan zapi tein a thi dingmi kan si. Thihnak nih na tonmi hna hi ahohmanh hi kai ready timi nak nakin i ruah lo pakpi ah thihnak nih a tlunhmi lawngte kan si dih fawn. Voi ah thaizing na suimilam cu zat ah ka thi lai le timcia tein kum la le ka bank saving zong kha ka chuah dih lai le phawt ding hnga ka phawt cia hna la le cun thaizing cu bantuk si la le rian zong a ṭha tein khon ka ṭhin ta la le Khrihfabu zong ani ni kha an kut ka tlaih ta hna la le bia ka chim cia ta hna la cu tein kai tu set mat la le thaizing ah cun dai tein hna thiang tein ka thi la tiah ai tim la mi si lem loin a zet me si zia nizan te cu kan i ton ko cu tiah ruah pak lo pi lawng te nunnak a thi mi le a liam mi lawng te kan si vawlei cung a thi mi hi ti kha van langhter ka duh. Le ka zawn mun ah van chim ka duh mi cu 1912 April thla ni 14 ah hin England in New York lei a kalmi vawlei cung a ngan bikmi Titanic timbo pi kha a rak kal i ahohmanh nih kan thi la ti an i ruat lo. England New York lei ah kal i New York kan pha lai dam le lawm tein kan chung ka slow rual chen he kan ni tong lai i cuka hmun ah tuah dingmi business ma siang kai ding ma cu tein kan thu lai ti ai ruat mi lawng te an si nain ruah pak lo piah phung tiah zi khe tlang ai su i an thi viar ko i khaka zawn ah a thimi minung 150 reng lo kha nazi 2 le cheu chungah an thi dih ti kha kan hmuhmi a si. Cu bantukin September ni 11 kum 2001 zong ah nan theih bantukin America nih a philh khawh lomi ah ruah pak lo pin World Trade Center ah zung an kai ko le vawlei cung miphun caah phunphun zung an kai ko le rian an tuan ko le an tuah cuahmah lio ah phung ti le zei thawng me si an van ti le cu vial ah inn a cim dih le minung thong thum nunnak chikkhat te ah a liam ti kha ka zawn hmun ah hon chim hon langhter ka duh ṭhan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kum thong hnih le kum li ah vawlei cung thil biapi deuh ah ka van chim i kum thong hnih le kum li Christmas a thaizing ah ruah pak lo pin thlichia a hrang ciammam i tsunami a hrang ciammam i South Africa South Asian dihlak le ti South Asian chung le Africa in minung ting khat a thong som nga lo ko an nunnak a liam i aho hmanh ai ready mi an um lo aho hmanh ai tim ciammam mi an um lo kan hnu ni kan hnu nai te ah khan nan theih bantukin Texas ah siseh Florida ah siseh ruah pak lo pin thlichia nih a den ciammam na thilri a rawk minung nunnak zong a thimi zeimawzat pi an um ṭhiamṭhiam. Nizan tini thawngpang ṭhiamṭhiam ah biakinn an i pumhnak ah ruah pak lo pi ma ṭhalo pa ra ciammam meithal lak ciammam na a kah ciammam na minung 34 an si lo ma cu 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 nunnak cu duk tiah an liam e. Ka hei ti duhmi cu thihnak timi hi ahohmanh i ready ngaingai le kan i ruah ning si lo kan i ruah lo ning pin phutphet tiah kan cungah hin a tlung lengmang mi a si ti kha langhter ka van duhmi si. Tuak thiam in an chim nikhat ah minung thong ting khat le thong sawm nga lengmang hi cu bantuk thihnak ruah lo pi thihnak nih cun phung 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 tiah a den hna i minung ting khat le thong sawm nga hrawnghrang hi cu nikhat ah hin kan thi lengmang ee vawlei cungah hin tiah an ti. Ni ni caan ah hin CBC USA ram chung hi van zoh ta si law tukum kum thong hnih le kum 17 ah CBC USA ram chung in minung 36 hrawnghrang hi kan thi. Mah hi a thimi zong ah hin ai ruah pak lo pi in a thimi hi minung a tam u cu kan si fawn. Tahchunhnak ah ka van chim hmanh lai. Nizan tini te a thimi Stop 11 ah a ummi Hriphi pa ICBC a um ko cu rian a ṭuan ko cu khattelei ah kan phiat lan te lam an phiat ah motor nih a ṭaih ciammam le a hawipa nung i ani cu puai chin kha ka zawn hmun ah a nunnak a liam ko cu kan u kan nau te mu kan chungkhat te kan salo ruachan te cu bantuk ṭhiamṭhiam Kentucky Kentucky kan hnu i thi le lonak a tongmi zong kha rianṭuannak nan hnon lawi lan nupa ten thaizing cu apartment ka dang ah kan i ṭhial la an ti cu khua an khan i rianṭuannak an lawi ah mi zei nih theih loin an sir lei meithal in kah la kan he khat le a hlan i a thi ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bowling Green nizan ti ni te ruak an vuimi Bowling Green zong a thimi zong kha an hawipa inn a cawi i thil thiar te pawl an va bawm hna a lawipa ai su le mel bak tung ai su le a motor ai hle a motor nih an le puai chin a thi ko. Culawng cu silo Texas Houston ah kan Laimi zeidah kan ton rih ti si ahcun cha chairman party si lo ma cu cu pa zong cu zingka ai pum le thawng zong a than ko le a lawi le TV a zoh le TV a zoh pa in sofa cungah a it lai hngilh le a lan beh le a ruak an phawh ti cu bantuk a tangmi vialte hna nunnak zong hi kan zoh tikah hin i ruah lo ning pipi khin aw ani kha ai pum ko pei solo pei sak ko cu ai phung pei chim ko kha ai tim pei si ko kha in thial me kan bawm ko cu tiah cikhat kan ti cuahmah lio ruah pak lo pi nunnak a liam mi lawng te kan si. Nangmah zong keimah zong hi cu bantuk cun kan thih ni ah a kan timi kan um len te la. Ziah me sia thleng ha cu pulpit cungah cun bei timcian na um maw ti ai chim ai chim la chuah pa ti zong ngah maw ti khawh tur a si ah le ka ṭih pa ka chim pa ka ka duk sum pa le ka hei ti duhmi cu a ho ho nangmah le keimah cio kha kha tipi kan daw ti dur hna kan si te ko lai cu. Cucaah cun thihnak kan timi hi ṭih a nung ngaingaimi kan i tim lo ah dukdek tiah kan cungah a tlung kho ngaingaimi a si. Bawi Jesuh Khrih zong nih ahohmanh nih hin Bawi Jesuh Khrih a ra ṭhan hi kan hngalh lo. Thihnak kan timi zong hi ahohmanh nih hin kan zeitik ah kan thi lai ti kan hngalh lo caah timhcia tin a zungzal um u a kan ti. Ka van langhter rih lai. Vawleicung biaknak tlawmpal te van langhter ka duh ṭhan. Vawleicung hi million billion pasarih 7.6 billions vawleicung ah hin kan um. Mah cu kan ummi ah hin 2.2 billion hi Khrihfa kan si an ti. 1.6 billion hi Muslim an si i Hindu hi 1 billion an si i Buddhist hi 376 million an si. Cun biaknak dangdang a dangdang vialte 1.1 hrawng an si. Le vawlei cung i cheu thum ah cheu khat, cheu li ah cheu khat luklak a si. Cheu li ah cheu khat ma cheu thumnak uak deuh vak i cheu khat te lawng he Khrihfa tiah ai timi kan si. Cu Khrihfa kan timi ahcun Roman Catholic zong hi cu ka group ah an kan chiah. Roman Catholic hi cu Khrihfa ai timi 2.2 billion chungah 16 percent hi cu 16 hi cu Roman Catholic an si. A tang a tangmi 6.15% hi Protestant timi nanmah le kanmah pawl he kan si ti kha hika hmun ah van langh le van chim ka duhmi si. Le vawlei cung level kan zoh a si ahcun timhcia tein thlarau nunnak ah timhcia tein a ummi cheu thum ah cheu khat hrawng lawng a min in Khrihfa kan timi cu vial hrawng cu kan va si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam nihin ah America rampi Khrihfa ram kan timi hi million 323 hrawng million in kan um va si kaw. Hi chungah hin 70 percentage hrawnghrang America minung zakhat ah 70 hrawnghrang Khrihfa kan si i cu zakhat ah 70 ai timi Khrihfa chung zongah cun minung zakhat ah minung 20 lawnglawng he biakinn punghman tein a kai i ai pum i Pathian a thangṭhatmi an si a ti. America i ummi Khrihfa zakhat ah 80 cu zarhpini ah ai pum lo i thil dangdang he chet maw a tuak a taanmi pawl a min men zumtu lawng an si tiah an ti. Le ka zawn hmun ah van langhter ka duh ṭhanmi cu Khrihfabu kan timi zong America ram ah hin kum khat ah thong li in thong sarih ka rang khar e. Pastor hi thla khat ah thong khat in thong khat le zanga kar lengmang hi cu pastor lila an i din an ti. Le ka langhter duhmi cu America ram ah hin vawlei cung sia America ram sia Khrihfa timi biaknak pi hi ṭumchuk lei zor chin lengmang a panh ti kha ka hmun ah van langhter ka duh. Le hika zawn ah hin zei ruangah dah cuticun an ṭum an ṭumchuk an zor timi a ruang pakhat ah ai telmi cu pumhnak hi tha an pek lo caah pakhat cu a si. Pumh hi tha an pek lo caah pakhat a si. Le ka zawn hmun ah pumh thapek lo kong an tlawmpal te van langhter ka duh. Nihin kan pawngkam kan society le hi American society ah seh hi kan mibu lakah hin a ummi cu pumh hi biapi te a ruat lomi zumtu kan tam tuk cang. Online online YouTube ai rimi tam tuk an um cang. Live stream ai rimi tampi an um. Online cungin thawhlawm an pek. Online cungin thawngṭha an ngai. Online an duhmi sermon an ngai. Ihpah hna ah puan vurh pah in online cungin an rak kan zoh. Atu zong he online ah kan zoh i ihpah ah kan zohmi nan um ko lai. Tho i biakinn a ra kho ding nan um kho men. Sinain thawh huam lo ruangah online a zohmi nan um kho. Khakha an i rinh. Online cungin thawhlawm an pe, online cungin sermon an ngai. Rawl chum pah in khattelei in an phone in YouTube in sermon an phun pah le thak bere phun pah in an ngai. Kha bantuk tuk tak in thazaang lak khawh a si lo. Information lawng theih khawh la. Na nunnak taktak ah thazaang an pe kho hlah lo. Culuk lak cun tabote ah si sawn social media base tu riangmang in zumhnak khatiluk lak i a kalmi minung tam tuk kan um cang. Cun zarhpini hi Pathian ni Bawipa nih aa thangṭhat ni a si tinak nakin America ram cu rianṭuannak ram a si caah zarhpini cu kan i pum kho lo tiin a cawngpi in zarhpini ah rian a ṭuanmi minung tampi kan um. Cuti ka ti tikah zarhpini rianṭuanmi ka soinak si lo nain rianṭuan awk rian thim awk tampi a um men lai. Pakhat. Cun a pahnihnak ah Pathian thangṭhatnak ding a si ahcun hi ka rianṭuanmi zong zeitimaw tal thlen nawn awk a ṭha maw tinak nakin Bawipa nih ka theithiam ko seh ti tu in Bawipa theihthiamnak tu kha kawl i zarhpini i mah duhmi pawcawmnak rian ṭuan kha biapi ah a ruatmi tampi kan um. Cucu Lai society in si lo Mirang society in ka chim bia. Laimi society bei zong ka van chim ṭhan te lai. Cun Mirang lila zong zarhpini ah hin he hawi le kom he party tuah barbecue tuah an i manh nain Pathian thangṭhat ah an i manh lo. An chungkhur khar he phak va kal i vainom cu an i manh nain Pathian thangṭhatnak hmun an caan an pe kho lo. Kan i manh lo tuk kan busy tuk an ti. An busy nak le pumpak i tisa an rian an pachawmnak le tisa i an lu hmuzi pawl kha biapi ah an chia i Pathian thangṭhat i biakinn phak kha biapi ah an chia ti lo. Cu ruangah America Khrihfa zakhat ah 80 hi biakinn an phan lo. Laimi society zong a tam ngaimi cu zarhpini lu hmuh yi tuah zarhpini meeting kip hrih zarhpini i nau zoh innthar va zoh piak hi hna chung he an phak ah an sal va leng hna ning ti zarhpini ah laundry kal zarhpini ah mall kal zarhpini zanlei paohpaoh pakhat khat tuah i zinglei in pum thiam lo he chet le maw tiah rawl chumh chuan. Luhmu i pawl vawlei cung a herh lomi an si a ṭhami an si viar ko nain Pathian thangṭhatnak nakin biapi deuh ah kan chiahmi cu tisa luhmu i le hawikomhnak kha pawl kha biapi ah kan chiah. Cuti American pawl an chiah caah hin nihin ni caan ah Pathian thangṭhatnak hmun an tla chin lengmang. Zumtu nunnak pumpak in an tla, a Khrihfabu in an tla. Nihin ni caan ah Lai chat pawl ka si khawh tawng tlawmpal survey ka tuahmi te um. ICBC Khrihfabu, ZBC Khrihfabu, CBC kan Khrihfabu pathum le Dalat lei Khrihfabu ngan ngan timi pawl zong hi ai pummi percentage ka tuak tikah hin zakhat ah minung zakhat ah member 30 hi cu biakinn kan phan lo zarh pani ah kan i pum bak lo. A ruang um ve ko lai. A ruang lo pi cu si lai lo dah a ruang cu um ko lai. Sinain a fiang ngaimi cu kanmah Laimi America ram i Pathian thawng in kan pha ai timi pawl zong hi American pawl an thutto ning nih an kan influence thluahmah cang le an nawl kan i cuan thluahmah cang le biakinn chung i rat i Pathian thangṭhat te hna biapi ah a chia tuk lomi tampi kan um chin lengmang. U le nau hna ṭih a nung tuk. Miphun dang nawl i cawn duh hna hlah sih. Nan nih le kan nih te hna cu aw biakinn hi thlarau ca lawng si lo taksa zong in fim kan cawnnak dawh a si aw. Kan nunphung le kan miphun sinak pi zong hi aw biakinn kan ratnak ruang an dawh kan ai kilven aw a ngaingai tak te ti lo ahcun. Culawng cu si lo aw fim kan i chimnak le thawngpang kan i thanhnak le character kan i cawnpiaknak le zeizong kip ah lam kip i kan i cawnpiaknak vialte hi biakinn dawh a si aw a ngaingai te ti lo ahcun. Kan thlarau ca, kan thinlung ca, kan nunnak, kan character, kan zeizong vialte fim kan i chim kan i cawnpiaknak le hmun khat te ṭhawng chin lengmang kar kan hlannak te dawh a si aw. Kan nih le bang cu zapi zara le bang cu keimah telin mah herhmi hmanh ṭha tein ai phising kho lomi dakaw kan si rih hna cu. Mah herh hmanh ṭha tein IRS ah maw cozah ah maw a herhmi hmanh ṭha tein ai phising kho rih lomi nih Mirang pawl an i pum lo ning kan i cawn a rauh hlan ah kan chung tepi in kan tlau dih la. Cucaah cun pumh khomi daithlan awk a ṭha lo. Rian na khawh na duh zong duh lo zong i ṭuan a hau i na khawl awk khawh lo mandatory na duh zong duh lo zong i rian i kal a hau i na ṭuan bantuk te khin Pathian thangṭhat i biakinn kal hi mandatory duh zong duh lo zong ka kal bak awk a si timi lungput ngei ko hna si ti ka Bawi Khrih min sawm kan duh hna. U le nau hna, ne ni caan ah van chim ka duhmi cu kha bantuk American society ah zakhat ah 80 nih pum hi a biapi ah an chia ti lo i duh paoh i a nungmi pawl hna nih kha mi zeidah an si ti si ahcun nu le va ai ṭhen deuhmi an si an ti. American ah million 2.2 million hrawng thong tlami an si le America i thong a tla deuhmi pawl Khrihfa pawl khi pumh a huam lem lomi chungkhur khar fanu fapa lal lawng te deuh an si an ti. Nu le pa chungkhur khar Pathian thangṭhatnak a daithlang mi pawl hi nu le va ai ṭhenmi pawl zu tama deuh sualnak darak a tong deuhmi pawl mi ṭhalo deuh ziaza a rawkmi pawl cathiam lo deuh high school a a sung i college a drop off mi pawl le mi tlamtling lo deuh timi tlam a thlaw a tling lomi pawl hi Pathian thangṭhatnak hmun ah punghman tein a chuak in Pathian ah ai biatak lo deuhmi chungkhur khar pawl an si ti dawh a si cu. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan fanu kan dawt dih, kan fapa le hna kan dawt dih. Kan fanu ca, kan fapa ca ra kan ra kan ti nain nangmah le keimah nih pumhnak kan daithlan, Pathian le hna kan daithlan a si ahcun kan rau lai lo. Na dawt tukmi na fanu na fapa lila kha na ngaih an chiattertu si kho. Ka zawn hmanh ah tlawmpal ti van langhter ka duh. Siangpahrang kuat khatnak a ngan hlei khatnak ah Solomon kong kan hmuh. Solomon cu Pathian nih fimnak a pek. Pathian nih Solomon cu fimnak a pek lawng ma si lo rumnak a pek. Siangpahrang a ṭuan le cangka in zeidah a tuah ti si ahcun a ram kam ummi ingni chin nai ngan pawl he kan remnak peace a tuah. Donald Trump a chuak, Obama a chuak, cun Daw Aung San Suu Kyi a chuak, Putin a chuak. A phunphun in siangpahrang an chuak lan tuahmi cu ingni Chin naingan pawl he Russia nih North Korea he ti bantuk maw, Japan he ti bantuk maw, Kawlram nih Teluk he ti bantuk maw, India he ti bantuk maw, zeitindah ingni Chin naingan pawl ram niam he zeitindah kan i rem la le zeitindah ka pennak ka rampi hi i him la, pakhat khat ka ton ah a ka zuan hnawh lai ti kha vawlei political ning a si. David Solomon siangpahrang pa nih siangpahrang a can le cangka in a hlan i an ral a simi pawl Kanaan ram an rak luh lio i an rak tukmi hna miphun dang pawl kha he cun maw ṭhit hna. Bawi phun ṭha Pathian timhpiakmi Pathian duhmi a si lo mah khakha. Pathian duhmi cu amah i bochan bu tein ramdang mi ṭhit loin miphun dang hna ṭhit loin Bawipa bochan bu tein kal kha a duhmi a si. Sihmanhsehlaw minung lei kam a ṭha tukmi idea a tuah nain a donghnak cu a pennak a rawk cikcek dih. A ruang cu Solomon nih vawlei tuak in a ṭha tukmi idea in kal ko nain Pathian nih cu idea cu a pompiakmi idea a si lo. Amah hlawr riangmang in thil dang ka pakhatnak i a chiami idea kha Bawipa nih a cohlanmi a si lo. Satan tactic cu zeitik paoh ah thil dangdang tu pakhatnak chiah hi Bawipa Satan tactic a si. Pathian idea cu zei zeizong vialte nakin Pathian tu pakhatnak chiah hmasa te a si zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak ah hin America kan nunnak zong ah hin zeitluk hmanh in rian ka ṭuan la cutin ka ṭhu ka dir la le cutin ka fimnak ka fale hi fimnak kawl hmasa hna seh la khaw lei hna an dih hnu a biaknak lei ah an kal te la ti hrawng rian kan ṭuan ta la le sip hnih sip thum kan kem la le kum nga kum ruk kan ṭuan hnu ahcun inn kan cawk tik la le cash dong bakin thong 70 kan sin la le a tangmi cu 300 tete in thlachiar bil kan piak te la le cu hnu ahcun Khrihfa upa hna ka ṭuan te la ti hrawng a ṭha ngaimi idea lo ko nain kha bantuk minung khuakhannak program pawl kha pakhat hmanh a donghnak cu rawhralnak lawng te a si. A ruang cu Bawipa pakhatnak chia lo cu Bawipa nih a duh hrimhrim lo. Zumtu mi vialte hna kan ca hrimhrim ahcun ṭih a nung tuk. Hika hmun ah van chim ṭhan ka duhmi cu Hebrew ngan pahra he pakul le pali panga timi cu cucaah cun e midang nih cun Pathian thangṭhat in ngol ko hmanh hna sehlaw kannih tu cu kan i forh chin lengmang lai ti. Midang nih cun cu ruang kha ruangah hruaitu pa ka rem lo, pastor pa ka rem lo, Khrihfa pa ka hua tuk me cu kan i pum ning a boring tuk e. Cu e khai ba ngia tiah ti hmanh in i pum duh lo um hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin lengmang ko hna seh. A ngaingai takte ti lo ahcun pumh khomi a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu nan si ee ti cu. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Laimi lungput ah pumh he a biapi lo i kan chiah lo ding ka duh tuk. Pumhnak he a biapi bikmi a si ti hi kan thinlung ah um ko seh ti ka duh ngaite. CBC Khrihfabu zong member 2700 reng lo kan si le. A tangmi vialte hna zong a si khawh ahcun zarhpini rian ṭuanmi nan si siamremnak a lam rak kawl ko u. A si khawh lo zong si le rian dang deuh hna kawl khawh zuam ko. Zarhpini kum nga kum ruk pum lo in um ahcun na lo taktak lai. Nangmah na lo lai, na chungkhur khar a lo lai. Tangka tampi na hmu men lai nain tangka na kawl kar ah na fale kha mi vaivuan mi lo tlau an si nuat na kir hnuah na rem kho ti lai lo. Na mitthli a tlak lai. Dawmi nu le pa u le nau hna, cucaah cun a biapi tuk ti kha ka hmun a chim ka duh. Luka ngan pahra he 41 ah Bawi Jesuh Khrih nih Mary le Martha sin bia chimmi kan hmuhmi um. Mary cu a kam ah a um i a bia a ngai. Martha tu cu thil dang a busy. Le cu tikah cun Martha nih a timi cu Bawipa Mary kha rak thlah law ka sinah ra seh a ti. Rian rak ka bawm ve seh a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih timi cu Martha thil tampi kongah na lungre a thei i na buai i na lungre a thei. A ngaingai te ti lo ahcun na naunu Mary nih hin ai thimmi hi a hmaanmi lam a si. Ahohmanh nih an chut ti kho lai lo a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna America ram hi busy nak ram a si. Ahohmanh ai manhmi kan um lo. Ahohmanh nan i manh lo, ahohmanh kan i manh cio lo. Sinain kan buaipimi thil khi zoh usih law kan thlarau nunnak he ai pehtlaimi Pathian caah hin maw a si hmasat maw luhmu caah maw a si hmasat maw rumnak pawcawmnak caah dah a si deuh ti cu kanmah te tuak cio hna te sawm kan duhmi hna a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna ni ni khat khat cu darkhing an tum te lai e. Mi pakhat nih vawlei cung pumpi hi a ning lak in a dihlak in co ko hmanh seh law a thlarau a sung ṭung ahcun pakpalawng a si ti. Ni ni caran na fa cu ṭei in ṭha ṭha le motor ṭha ṭha chiah piak hmanh law na fa a rawk cang hnu ahcun pakpalawng a si. Ni ni cara tangka tor le cheng ngai hmanh u law nan nupa in hell nan tlak ṭung ahcun pakpalawng a si. Kan nupa hell kan tlak ṭung ahcun pakpalawng a si. Cucaah cun ni ni cara chim ka duhmi cu a pakhatnak ah hin Pathian i kawl ko hna si, Pathian i bochan hna si lo. Bawipa bu cho bochan bu ten business tuah ko si. Bawipa bochan bu ten rian tuan ko si. Bawipa bochan bu ten thil dang tuan ko si. Bawipa pennak le dinnak kha kawl hmasa u, zeidang vialte Bawipa nih an chap ko hna lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Voi tampi cu kanmah tu kha thil biatak tein kan kawl le Pathian tu hawi hnu ah kan chit tawn. Cu bantuk nih hlawhtlinnak an hmu hlei lo ti kha ka hmun ah van langhter ka duh. Cucaah ka bia ka fun tu nai i a pakhatnak ka fun duh ka fun duhmi cu zeitik i kan thih lai kan thei lo. Zeitik ah kan nunnak kan liam lai kan thei lo. Na thlarau caan ready na si maw? Hei thi law, thi ve ning law, zungzal nunnak hi kan co hnga maw u le nau hna? Zeidah kan thlarau nunnak taktak ah law ready timhcia tein kan um maw ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu na nupi, na pasal, na nu, na pa, na u, na nau, na fale ca hin ready na si maw ti kha chim ka duh. Pathian nih a kan khamh tikah hin individual salvation pumpak vancung khua kainak tiang lawng a si lo. A ngaingai tekte ti lo ahcun zultu 12 hna nih khan kan nih cu vancung ah kan kai ko la la za ko hme cu ti a rak ti hna seh la thawng chim a hau ti lo. Martar thi a hau lo. Sihmanhsehlaw an ngeihmi thawngṭha kha midang zong nih tingco ve hna seh ti an duh i nunnak pek in martar in an ṭuan. Pastor hna an ṭuan, evangelist hna an ṭuan, missionary hna an ṭuan. An chaw an va hetchet mor Bawipa ram kauhnak ca an hmanmi cu individual salvation ca lawng ah si lo. Khamhnak kan timi hi nangmah pa piantharnak ca lawng si lo. Vawlei cung pumpi le sermi vialte nih Bawipa sunpar le ngannak an hmuh ve nakhnga ca dingah Bawipa timhmi a si u le nau hna. U le nau hna, na nu na pa, na u na nau, na fale hna ca ready na si maw ti kha hika hmun ah langhter ka duh. Nini caan ah hin thil le launak ruakhumnak te a kai tel peng i mi tampi nih an ṭah tawnmi hna cu kan pa kan daw manh lo, kan u kan daw manh lo, ka fa kan daw manh lo, zeihmanh kan tuahpiak manh hna lo. Ruah pak lo pin na kal na kal tuan tuk ai e tiah ruak kuang cungah thiding in mitthli he hnap duk he kan ṭap i a ngaingai takte ti lo ahcun u le nau hna, kan nun lio i kan i dawt manh lo ah zeitik ah mi kan i dawt ti lai? Kan nun lio i kan i dawt ti lo ah kan thi hnu ahcun dawt caan kan nei ti lai lo u le nau hna. Cucaah cun na nupi le na fale na chungkhur khar kaltak ve te ding ah hin ready na si ma? Na daw ta manh hna maw? Pathian bia te na roh ta manh hna maw? Kan pale hna fanu fapa kan ngeih tikah hin kan fale te hi te Pathian kan roh ta manh hna maw? Jesuh Khrih dawtnak thalei thei ding in bawi kan nih nih kan roh ta manh hna maw? Kan fanu le kan fapa le hna Pathian thei hna seh tian kan roh ta hna maw? Kan miphun, kan holh, kan ca hna kan roh ta hna maw? Nuncan ziaza ṭha hna kan roh ta manh hna maw? Atu i kan tuah lo ah zeitik ah me ruah pak lo pin thihnak nih a kan tlunh tikah cun ti manhnak caan kan nei te lai lo u le nau hna. Cucaah cun kan nun lio te kha thil kha biapi taktak mi si. Voikhat state dang i ummi ka hawipa pakhat pa nih tette a khanmi van chim ka duh. American ka phaknak hi kum ruk a si ti. Kum ruk ka phan i kum ruk ka phan ah hin weekend shift timi le hi atu nikhat in ningani tiang sip ka ṭuan i niruk i zarhpini pawl sip zong ka ka kemh chih i nikhat in zarhpini tiang rian ka ṭuan. OT zong ka ṭuan lengmang, ka ṭuan peng i phaisa hi ka lahkhah a ṭha ngaingai ti a ti. Kai timhmi cu ka ṭuan lai, kum sari kum riat ka ṭuan lai i phaisa saving ah ka khon ka khon lai i Indianapolis ah kai ṭhial te lal cash tong bak in inn ting khat man tal cu ka cawk lai tiah kai tim ti. Cutluk cun a ṭuan le tangka cu tampi a hmuh nain kum sarih kum ruk a rau i a nupi he an i ṭhen, a fale vialte nunnak a rawk dih. Thitdeng in phaisa cu a kawl nain a rak i theih lo kar te ah a chungkhur khar an rawk ral dih cang u le nau hna. Ka siam la ti tikah caan vialte na lonh dih cang e nung na bu tein an i ṭhen thai si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, phaisa biapi lo ka ti lo, rian biapi lo tiah ka chim bak lo. Sinain aw, thil dang biapi tuk i kan chiah tikah hin aw, kan fale an rawk cang hnu ahcun kai chir na thi len zongah caan um ti lai lo. Na ṭah lengmang zongah pakpalawng si te lai. Pastor ṭha ṭha le evangelist ṭha ṭha na um hna len zongah hin aw, rian a ṭuan ti lai lo. An no lio te ngakchia cu cawnpiak hna u. An zulh awk a simi lam te kan ṭha tein chim hna u. Biakinn ah kalpi hna u, ṭhanter hna u, Khrihfa nuncaan ziaza ṭhanter hna u. An upat tikah an pial tak ti lai lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Van Bawipa nih kon community a rawk tuk cang tiah a au lengmang, ka ṭih tuk, ka chim ngam lo ti tiang a chim lengmang. A ngaingai tak te ti lo ahcun Indianapolis ummi Laimi zong hi thil tam tuk focus kan tuah tikah Pathian lei hi an no lio tein nu le pa nih. chungkhur khar nih kan daithlat hna le maw a si hnga ti hi a ka ruahter ngai te. Zeitik hmanh ah aw phaisa he ka di a riam ti um lo. Rumnak ka di a riam kai za ti um lo. Nunnak diriamnak a pe kho ti cu Pathian lawnglawng a si caah Pathian hi kawl ko hna si. Kan fanu le kan fapa le hna caah hin a zan Bawipa ro vuih ta ko hna si. Timhcia tein kan fale caah hin nunnak hman piak ta hna si ti kha sawm kan duh ṭhanmi hna a si. Donghnak bik ah na Khrihfabu caah timhcia na si maw timi chim ṭhan ka duh. Chungkhar biachim dawh ka chim hi tu zingka he khual biachim ka chim lo le vai ah chungkhar biachim timi cu vai sik pah caan zong um rai se le chungkhar biachim na chim ti khin va ka ruat piak ula. Khrihfabu zong ah hin thil le lonak kan ton cio tikah hin aho cio paoh hi kanmah cio zong kan si te lai. Kan tuanbia kanmah tein kan ṭial cio. Pulpit cungah hin a u, a nu, a pa, a chingkhat salawh rual cun a khuami an hon dir i hi kan naupa a thimi, hi kan farnu, hi nu hi a nun lio zongah hin vai ah a biakinn zongah hin a pal balmi si lo hawi bantukin pumhkhawmhnak zong ai tel bal lo, community zong ai tel bal lo, cawlcanghnak zong ai tel bal lo i tuni caan ah kan phu kan tawk lo nan kan zaangfah le nan hmai lila kan in khap hna lo ti har lengmang i kan chungkhat nih bia an chim ding zong kan duh awk a si lo. Ka nolh ṭhan lai. Nangmah pa nunnak khi keimah pa nunnak ah hin kan u kan nau nih mipi hmai khap loin hi pa ca nun chungah cuticun a um le ai kan phu kan tawk lo nain ti an kan ti dingmi na nunnak i siter ve hmanh na duh awk a si lo. Cucaah cun na nunnak hi hi pa cu Jesuh Khrih nih a nunnak dihlak in an tlenh cangmi an thimi fanu fapa na si caah hika thiang in na thi tik na ruak kung cung zongah hi pa cu Jesuh Khrih khamnak lungthin dihlak in a cohlang i amah le a ti khawh tawk in Bawipa nih pahrang a pekmi in Khrihfabu caah Pathian caah a ti khawh tawk tein a cawlcangmi fanu fapa a si. A thih tikah hin kan hna a ngam ko. A thih tikah hin zungzal nunnak ah Bawipa ṭang ah a kal lai i a ṭuan in Bawipa nih laksawng zong a pek lai tiah kan zumh i kan ruahchanmi a si ko. Hi pa hi a nunnak te hi ai dawh tuk. Pathian he kar a hlannak ah dawh tein nunnak a hmangmi fanu fapa a si ko timi nunnak a ngeitu si ki dawh kan duh cio awk a si cu u le nau hna. Cu si lo i kan thi ai pati zeiti kan tuanbia an chim zongah a poi lo ti phun a si lo. Zumtu vialte hna nuncan ziaza dawh tein Pathian ca le Khrihfabu caah ṭhu ding le rian ṭuan ve ding le kanmah le kan ti khawh tawk tein kar hlan ding Bawipa nih a kan timhpiakmi fanu fapa lawng te kan si. Hei thi law, thi ve ning law, pulpit cung i na kong an chim tikah hin zeitindah an chim hnga? Ready na si maw? Na tuanbia tlap khat hnu tlap khat i van rel ding ah hin ready kan si maw ti kha van chim van langhter ka duh ṭhan si. A donghnak bik ah ṭuan man laksawng kong ah van chim ka duh. Nini caan ah hin Pathian nih a kan khamh free tein kan nunnak Bawipa nih a kan khamh i zungzal nunnak a kan hrawm Bawipa dawtnak a si a sunglawi tuk. Asinain khatiang kha Bawipa timi a si lo. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu Bawi Jesuh Khrih vancung a rak ṭum i vawlei a ṭum thengnak a ruang cu nangmah pa an khamhmi hmangin midang nunnak ah khuaruah har lianngan thil ṭha tampi tuah ding le Bawipa pennak tlunter ve dingah midang nih Bawipa dawtnak an hngalh ve diak dingah thawngṭha kartertu dingah Bawipa nih a kan thimmi fanu fapa le lawngte kan si. Nini caan ah hin nang teh hei thi law ka thih ve tikah vancung khua ah khin zeitel Bawipa sinah hin laksawng hmuh awk tlak in Bawipa ca kan i pumpekmi um maw ti kha nini caan ah hal kan duh ṭhanmi hna a si. Hlaphuahtu pa nih cun ka kut lawng in maw vancung ah khin ka kal lai i ka kut ropi he maw Bawipa khi a kut ka va tlaih hnga ti. Hawikom pakhat te hmanh sawm hin loin vancung i Bawipa mithmai va ton lai khi zeitin hme a hmai ka khah hnga ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nih kan tuah khawh lomi rian cu an kan fial lo sihmanhsehlaw kanmah le kan tuah khawh tawk te hi kan thi hnu zungzal in zungzal kan umnak vancung khua ah laksawng hmu ve ding in le Bawipa hi te hi dawkaw ka tuah khawh tawk te na sinah na ram kaunak ding caah ka ṭuan ve cu ti Bawipa hmai chuahpi ve ding hi Bawipa nih a kan timhpiakmi a si. Sal pathum an um kan tlangtar ah. Pakhat cu thong nga a pek, pakhat cu thong hnih a pek, pakhat cu thong khat a pek. Thong nga pa cu vawlei a nun chungah hin amah le a ti khawh tawk tein thong nga a kenmi tein Bawipa rian a ṭuan i a le a thal i a dang thong ah a chuahpitu pa a si. Mipa pahnih thong hnih pa cu amah le a ti khawh tawk tein hetchet lama a cawlcangh pi ve i a dang thong hnih a chuahpitu a si. An bawipa nih anmah le an pahrang hoih in anmah le an ti khawh tawk hoih in thong nga thong hnih a pek hna. Bawipa an bawipa nih thong nga a si ruangah ai lawm lo. Thong hnih a si ruangah lawm lo um hlei lo. Ai lawmmi cu anmah le ti khawh tawk te i biatak te an cawlcanghmi ruangah Bawipa ai lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna Pathian nih hin church chairman na si le si lo a kher lem la lo. Khrihfa upa na si le si lo a khir lem lai lo. Nu upa na si le evangelist le pastor na si le a dangdang na si nak nakin Bawipa nih a khir deuhmi tu cu an pekmi nunnak te hi an pekmi nunnak te hi Pathian ram kaunak caah thong a pa bantukin thong nih pa bantukin a khup thal le pi Bawipa caah na cawlcangh pi ve maw ti te hi a si deuh u le nau hna. Thongkhat pa tu cu lo ko a lak le a thuh vawlei tangah zeihmanh a cawlcangh pi lo ṭhut sawn ai ṭhutpi. A donghnak ah sal thu a ti. Nangmah bantuk na ngaihchiami zong kha chuh dih siseh a ti. U le nau hna, minung tampi cu Bawipa nih nunnak a kan pek, fimnak a kan pek, thiamnak, hngalhnak, rumnak a kan pek, kawl khawhnak, thawi hlei in pahrang talent a kan pek nain Pathian caah hmang siang loin kanmah pumpak ca lawnglawng te ah Bawipa caah hmang siang loin pumpak zalonnak nuamhnak lawng te ah kan hman. A donghnak cu bia an kan ceih te tikah cun sal thathu na ngaih ciami hmanh chuh siseh tiah thongkhat pa kha a ti. Dawmi nu le pa u le nau hna a donghnak ah van chim ka duh ci si. Ni ni khat khat hi kan thi cio te lai i kan thlarau caah ready kan si maw u le nau hna. Na nupi le na fale na u na nau le na chungkhar vialte hna caah na ti khawhnak ṭhabik in rian a ṭuanmi fanu fapa na si ve maw? Na Khrihfabu kaltak te tikah hin aw Khrihfabu caah hin nangmah le na ti khawh tawk in Khrihfabu caah Pathian caah ready na si maw? Zungzal nunnak kan va phak te tikah khin Bawipa kan va ton te tikah khin laksawng hmu ve dingah ready kan si maw? Thihnak nih hin a kan hngah cio ko. Cucaah cun timhcia tein um ko hna si ti sawm kan duh hna. Cucaah tunai Bible ca ka relmi ah khan ani le a caan nan theih lo caah timhcia tein um ko. Ready tein um ko. Ngaknu fimmi hna minung panga bantuk tein zantim ah siseh, zing ah siseh, chun ah siseh, zeitik hmanh ah siseh, timhcia tein nan nunnak hi va um ko ti hi tuzing ka caan ah Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Keimah siseh, kan dihlak in siseh, timhcia tein lungfim tein kan nunnak hmangṭi ko hna si ti kha Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna si. Bawipa an thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.